Guang punimei Lok Sabha election reymei phase khou candidate 1665 nai bam e. Nganvmei 1491, ntumei 114. New Delhi, April 9. Asei luan tatkei punimei Lok Sabha MP election lam khou hei Election Commission of India rui detail asak tithay pat kan the. Mi tuang election reymei phase hei April 19 nungc tatkei punimei khou hei candidate sing 1665 nai e twna sa e. Mi pang khou tei nganvmei candidate sing rui 1491 the, khatni ntumei candidate nunc sing rui 114 the twna sa e. Mi reymei phase election khou hei state or union territory 21 khou tatkei puni twna Election Commission of India rui mbuna sa dat kan e. Kumna kaneimei phase election khou kiu 1205 candidates nunc rui akhiam puni. Mi kiu state or union territory 12 khou tatkei dat nimei e. April tarik 26 nungc tatkei dat punimei the. Mi tuang kaneimei phase khang hei nomination file sw guang kanmei khou tei 1428 tei valid sw kan e. Tarik 8 April nungc tei nomination withdraw sw dat khang nkhamhmei tingmik the. Kalam akhat Election Commission of India rui sa ndauh pat dat kanmei kiu thu Kerala state khou hei nomination file sw gay liang e. Candidate 500 hei state akhatna khou rui nomination file sw kan e. Katang khou Karnataka rui candidate 491 rui nomination file sw kan e. Tripura khou rui gaanv 14 na nomination file sw kanmei tei rui rauliangmei state sw kan the. AC akhatna khou rui nomination file sw gay liangmei rui Nanded, Maharashtra khou the. Mi AC khou tei gaanv 92 rui nomination file sw kan e. Phase kaguayna chakpuk khou mi Lok Sabha election hei phase chanei swna April tarik 19 khou rui June tarik 1 kum 2024 nganv khou tatkei puni the. June tarik 4 nungc kiu vote counting sw dat puni the twna sa e. News source, The Tamenglong Times. Asei khang thu hei khou rui nganvlou the, thuanc ku the.